Meeqqat atugaat ilungersunartut pillugit Qaasuitsup Kommunianut nalunaarutigineqartartut piaartumik iliuuseqarfigineqarnissaat borgmesteriugallartumik iliuuseqarfiginiarneqalerput. Uanilu uparuaatigineqartut soorunami taakku aallaavigalugit kommunalbestyrelsip eqqartuinissaa naatsorsuutigivara. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Meeqqat atugaanut ilanngutassiaq pitinnagu meeqqat atuarfiinut tunngasoq sammisaqarfigeqqaarallassavarput. Meeqqat atuarfiini pisortat ilinniarteqqinneqassapput angusinngikkunillu atuarfinni pisortaajunnaarsinneqarlutik. Pikkorinnerusunik taarserneqartalissapput. Ilinniartitsinermut naalakkersuisoq Nivi Olsen taama sakkortutigisumik oqarpoq. Meeqqanut sianeq kisimi atuutissanngilaq. Siunissamili atuarfinni aqutsisut ilinniartinneqartalissapput. Atuarfimmi pisortat inissisimaffiat massakkut naammaginanngilaq. Ataatsimut isigalugu. Nunatsinni meeqqat atuarfii 80-iupput. Atuarfiillu tamarmik aqutsisoqarlutik. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq isumaqarpoq aqutsisuusagaani una ilinniarfik naammanngitsoq. Meeqqat atuarfianni aqutsissagaanni isumalerujorujussuusoq nalunngilarput meeqqat atuarfianni nunatsinni. Aqutsissagaanni seminariami qaffasinnerusumi ilinniartariaqarpoq. Seminaria aqutsisutut ilinniarfiunngilaq. Meeqqat atuarfiini naammassisut affaasa missaat ilinniaqqiffinnut ingerlaqqittarneri naammagineqanngilaq. Kisitsisimmi ersersippaat piffissanngortoq qanoq iliuuseqartoqartariaqarneranik. Atuarfimmi pisortat inissisimaffiat massakkut naammaginanngilaq. Ataatsimut isigalugu. Pisortaateqarpugut pikkorissunik, kisianni kisitsisit takutippaat 54 procent kisimi ingerlaqqittut aamma ukioq manna. Taannalu akisussaaffimmik tiguneqartariaqarpoq arlaannik. Una saqqummersinneqarnera tassa atuarfitsialaap nalilersorneqarnerani erserpoq ilinniartitsisut pingasuugaangamik ataatsip atuarfimmi pisortani naammaginngikkaa. Iluaqutaava? Taamaasilluni naalakkersuisut qanoq iliuuseqarniarput? Atuarfiit pisortaat 80-it tunuliaqutaqanngitsut aqutsinermut ilinniartinneqassapput. Taava angusinngikkunik? Angusinngikkunik pisinnaasumik angusisimasumillu tigusisoqarnissaa naatsorsuutigissavarput. Ilinniartitseqqinnissami Ilimmarfik ikioqatigineqarnissaa pilersaarutigineqarpoq. Aningaasaleeqqinnissarli takorloorneqanngilaq, tassani aningaasat pioreersut atorneqassammata. Oqanngilanga aningaasat amerlanerusut atussagigut. Oqarpunga aningaasat iluaniittut taassuma pitsaanerusumik atussavagut. Kursusinut atortakkagut aningaasat immaqa ataasiakkaaraluta qaffassaaminertaqattaarnerit taakkua pitsaanerusumik suli atorsinnaavagut. Appai. Namminersorlutik Oqartussani atorfilittat maanna misissuileruttormata meeqqat atuarfiini pisortat qanoq sivisutigisumik ilinniaqqittassanersut suli aalajangerneqanngilaq. Ilinniartitaanermullu naalakkersuisup ilimagaa ilinniaqqinneq ukiuni marlunni pingasuniluunniit ingerlanneqartassasoq. Aatasisarsiornermut tunngatillugu Kalaallit Nunaat unammillersinnaanngilaq. Taamak Tanbreezimi pisortaq Craig Barnard isornartorsiuvoq. Sapaatip akunnera kingulleq Kujataani Killavaat Alannguani saffiguassamik qaqutigoortumik piiaanissamut qinnuteqaataat itigartinneqarmalli. Sapaatip akunnera kingulleq Kujataani Killavaat Alannguani saffiguassanik qaqutigoortunik piiaanissamut nutaanik qinnuteqaasiortariaqarlutik Tanbreez noqqaaffigineqarpoq. Tunisassiorniarnerup 0,5 millioner tonsiniit 1,5 millioner tonsinut annertusarniarneqarnera itigartinneqarmat itigartitsinermut peqqutigineqarpoq. Taama qinnuteqarnerat misissuinernik nutaanik pilersitsissaaq, tassa avatangiisit pillugit misissuinerit aamma Kujataani innuttaasunut taassuma qanoq sunniuteqarnissaa misissoqqinneqassallutik. Transbridge Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqaqqaarmalli ukiut marluk qaangiutereerput. Maannalu Transbridgemi pisortap Craig Barnardip Namminersorlutik Oqartussat isorivai. You know, to do this in other mining jurisdictions. Nunani allani akuersissutinik qinnuteqartoqaraangat taava 10.000-imik 20.000 dollarinik akeqartarpoq. Qaammatinilu pingasuni sivisutigisumik suliarineqartarluni. Kalaallit Nunaanni akuersissummik qinnuteqaatit ukiut sisamaat affaq angullugu sivisussusilimmik suliarineqartarput. Tamannalu isumaqarpoq Kalaallit Nunaat nunarsuarmioqatitsinnut nammillernissaminut piginnaaneqanngitsoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujanaq. Sooruna Killap Alannguani aatsitassinik qaqutigortunik aatsitassarsioqatigiiffik Transbridge Mining aatsitassarsiornissaminut nutaamik qinnuteqaqqittariaqartoq? Tassa ersareqqinnaamik nassuiaatigivarsi tassami suliniut 0,5 million tonsininngaanniit 1,5 million tonsinut annertusinera. Tassa pingasoriaammik annertusinera peqqutaanerpaat ilagivaat. Kisianni tassami aatsitassaq taannaannaavoq. Taamatut isumaqarnarsinnaagaluarpoq kisianni soorunami pinngortitamut sunniutigisinnaasai ilisimanagit Naalakkersuisut tungaaninngaanniit inooqataaffigisinnaanngilarput akuersissummik tunisissalluta. Taamaammat misissuinissat nutaat saqqummiunneqassasoq kissaatigisimavarput. Taamatut oqareeraluarlunga oqassuunga imatut nipeqassanngilaq aamma Naalakkersuisut kinguarsaaniarsarisut minnerpaannguamilluunniit. Tassami apeqqutissama tulleraat tassa Transbridge Mining qinnuteqaataa siulleq 2013-imi taamanikkut tunniunneqarpoq. Ukiut marluk qaangerlugit suliarineqarpoq. Maannakkut qinnuteqaat nutaaq piumasaqaatersi qanoq sivisutigisumik suliarineqassava? Apeqqutaalluinnarpoq Transbridge Miningip nammineq qanoq sivisutigisumik suliarissaneraa. Imaappa aatsitassarsiornissamut noqqaanerit innuttaasut noqqaanerat nunatta karsiata noqqaanera isaasalerlugu ukiuni marlunni aamma kinguarteqqinneqassaaq? Taanna piumasaqaataassappat pinngortitatsinni neriaginninnerput innarlissanngikkutsigu aap taamaassooq. Oqaatigerusuppara kisianni massakkorpiaq ulluni qaninnerni tassa aatsitassaqarnermut ataatsimiititaliamut ilisimatitsissut apuunneqassooq. Aatsitassarsiorluni suliniut alla qaammatit marluk affarlu suliarineqareerluni akuersissummik innersuussinitsinnik imalik apuutissaaq. Taamaammat suliamiit suliamut soorunami assigiinngittarpoq qanoq sivisutigisarnersoq. Suleqatigilluarniaraanni illuatungeriit tamarmik imminut paaseqatigiillutik suleqatigiittariaqarput, tassani immaqa ilikkagaqarfigisinnaavarput tamatta Naalakkersuisut tungaaninngaanniit, pisortat tungaaninngaanniit taavalu aamma aatsitassarsiorfimmit. Kisianni aamma oqaatigerusuppara sapaatip akunneri tullia oqaloqatigineqassapput Tanbreez Miningikkormiut, Greg Barnesikkormiut soorunami. Imatut tusagassiuutitigut avoqqaarinneqattaarluni angusaqarfiunaviannginnami, taamaammat aaqqiissutissanik qanoq ililluta uagut pisortat tungaaninngaanniit ikorfartorsinnaavagut sukkanerusumik suliaq suliarineqassappat. Kisianni aatsitassanut inatsit tassaavoq taanna malitassarput, malillugulu sulisimavugut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illit. Qimaasut Europaliarniarsarisut amerlatsinnerit Danmarkimi maanna aamma malunnarsivoq. Qimaasut 300 sinneqartut Danmarkimut ippassaq apuupput, maannalu qimaasut Europami eqqartorneqangaaqisut Danmarkimut apuuttalerput. Ullumi aamma qimaasunik apuuttoqarpoq. Rødbymi qimuttuitsut Tysklandimeersut akunnerit arlallit politiinit tigummigallarneqarput. Qimaasut 100 missaanniittut nalunaarsorneqarput bussimukaanneqarlutillu. Qimaasut sumukaanneqarnersut politiit oqaatigerusunngilaat. Palæstinarmiut angerlarsimaffiat pinerliiniani juulimi ikuallanneqarnerata kingunerisaanik pingajussaat toqusoqarpoq. Juutit ingasaassiniat Palæstinarmiut angerlarsimaffiat juulimi ikuallappaat. Tassanilu meeraaraq 18-inik qaammatilik toqulluni. Ikuallannerup kingunerisaanik maanna aamma anaanaasoq toquvoq. Aggustimilu ataataasoq toqulluni. Israelimiut premierministeriata Benjamin Netanyahup ikuallaaneq ajortumeeriniarnertut naqissuserpaa. Financement depuis 2010, puisqu'on va revenir à des chiffres qui seront Silap pissusaa pillugu ataatsimeersuarneq kinguneqarnavianngilaq. Frankrigimi præsidenti François Hollande ullumi taama aarlerisaarivoq. Ataatsimeersuarneq novembarimi Parisimi pisussaavoq. Aningaasat pisariaqartinneqartut ujarnissaannut piumassuseq amigartoq Hollandep naqissuserpaa. Oui. Toutes les contributions ne sont pas arrivées. Iluatsinngitsoriaannaavoq, tapersiissutit amigarujussuarput, nalunaarutit uissuuminarsinnaasartut aningaasanik militseqarneq ajorput. Ne sont pas toujours sonnantes et trébuchantes. C'est-à-dire que les financements ne viennent pas à l'appui. 2020 tungaanut 100 milliard dollarsinik katersisoqarnissaa qulakkeerniarlugu Frankrigimi qaammatini pingasuni aggersuni sulissuteqarniartoq Hollandep naqissuserpaa. Taavalu qulequtarisatsinnut. Meeqqakaattut atornerlunneqartut pissutsillu pillugit nalunaartoqartillugu Qaasuitsup Kommunia qisuariartannginnera. Tamakku immikkut ittumik kommunalbestyrelsimit iliuuseqarfigineqarnissaat anguniarlugu borgmesteriugallartoq maannakkut sulissuteqalerpoq. Qaasuitsup Kommuniani nunaqarfiit ilaanni meeqqanut atugassaritinneqartut aalassaatigineqarput. Meeqqat akornanni kaanneq toqqaannartumik ajornartorsiutaavoq. Piffiit ilaanni atuarfiit ulorianartut. Piffiit ilaanni annertoorujussuarmik kinguaassiuutitigut atornerlugaaneq ikiorneqannginnerlu. Taamatullu meeqqanut atugassaqartitsineq MIO-mit ima sakkortutigisumik nalilerneqarpoq. Toqqaannartumik oqaatigissagaanni Qaasuitsup Kommuniani ajoraluartumik meeqqat pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsineq annertuumik misigaarput takullugulu. Kommunalbestyrelsillu immikkut ittumik ataatsimiigiaqquneqarnissaa Qaasuitsumi borgmesteriugallartoq Jess Svanep borgmesterimut Ole Dorphimut allagaqarluni massakkut noqqaassuteqalerpoq. Uanilu uparuaatigineqartut soorunami taakku aallaavigalugit kommunalbestyrelsip eqqartuinissaa naatsorsuutigivara. Allapput aajuna ilaaffipput. Meeqqanut inuusuttunullu sullissinerup qanoq pitsanngorsarneqarnissaa kommunalbestyrelsimillu iliuuseqarfigineqarnissaa oqaluuserineqarnissaalu borgmesterip tullersortaanit pisariaqarsorineqarpoq. Suleqatigut peqatigalugit taakkua taajorneqartut soorunami aallaavigalugit oqallikkutta takussuarput qanoq ililluta allanngortitsisariaqarnersut, qanoq pingaarnersiuinerput allanngortittariaqarnersut. Nunaqarfinnilu meeqqanut atugassaritinneqartut pillugit inersimasut kommunimut nalunaaruteqarsimagaluaraangataluunniit qisuariartoqartarsimannginnera MIO-mit oqaatigineqartoq aamma iliuuseqarfigineqarnissaa noqqaassutigineqalerpoq. Saaffiginninnerit amerlaqaat allattoqarfimmut borgmestereqarfimmullu saaffiginnissutit akineqarneq ajortut imaluunniit qisuariarfigineqarneq ajortut ataavartumik saaffiginnissutaasarnerit tassunga killeqartariaqarami. Uani nalunaarutaanni tusagassiuutitigut taaneqartut. Taava taakku qiviartariaqarpugut pingaarnersiuinitsinni taava suunuku allanngortittariaqarikka. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph aasaanerani sulinngiffeqartoq attaveqarfiginiartarsimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Aqaguli suliartornissaa naatsorsuutigineqarpoq. Aap, ajutuulaanngualaarata taqamanngaanniit oqarfigineqarpunga maannakkut ilanngutassiap tullia aallartiinnassagipput. Tassa ilanngutassiap tullia aqajaqqumut imaqanngitsumut naleqqutinngilaq. Ippassaq ullumilu Kujataani silami igaartornersuaqarpoq. Ullumilu Qaqortumi katersortarfiup silataani siatarsunnialaaq kisimi naasassaavoq. Inuilimi ilinniartut kikkunnut tamanut nerisassiaminnik misiligissaqattaarput. Puisi mitistarimik ammassannillu siatsipput. Aneqammassaatamamassasi. Nerisassianik ippassarli misigisaqattaalersimasoq iluaqusuppoq. Tassa kaanngilanga ippassaq unnukkulluunniit nerinngilanga. Fiskesuppinik allaat tamaasa takanani nerigakku ippassaq. Qeeraq Pujuugaq aamma alutorineqarpoq. Uanga aamma aatsaat misilippara. Ersigipajaarlugu mamaqaaq kisianni. Soorlu ersigipajaarlugu? Uanga sumi misilinnikuugeriarlugu aamma tusarnikuuginnakku. Mamarpaleqaaq. Meeqqerivimmiut aamma siornali peqataasalersimapput. Taava meeqqat salaatinik agguipput. Ukununnga pannakaasianullu immullugit suliarivagut. Sakkortulaarsinnaappullu. Mexicami kimitiinnerisaqartarami sakkortuunik. Taava uku oqasilinnartoorama. Opskrifti malillugu suliaagami. Det er godt, tøser. Det er fandme godt gået. Inuilimi ilinniartut ippassarli ulapputilerput. Ineqaqa. Ilimagisanni ineqarnera. Siallerami ippassaq ilimagerpianngikkaluarakku aggiaseqarnissaq. Vi skal ikke lave flere smagsprøver. Ullumilu nerisassiaminnik misiliititsisaqattaarput. Kapisilik Pujuugaq, puisit Mitistaq taavalu Ammassaaq. Tamannalumi ilinniartumut iluaqutaavoq. Ilikkagassaqaasaqaaq soorlu inuit oqaluttuullugit qanoq. Nerisassallumi ilaat alutorsaatigineqarput. Alutornarpoq aamma una miseraq. Qeqqissat, maajruua, flødesaucit, persillesaucit ilillugu sanaaq. Narsami, Nanortalimmi Kujataanilu savaateqarfinni arlaqartuni aamma nerisassaatigut pillugit nittarsaassisoqaqqammerpoq. Tivoli Nuuk ippassaq naggataarnersiorneqarpoq. Naggataarnersiornermullu atatillugu aaqqissuisut qumoortarput. Tamanit alutorineqarluartumik alutornartullu ilissinnut takusassiaralugit maanna naggasiutigissavagut. Aqagu pisarneq malillugu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.